¿Cuándo voy a abrirme? Se pregunta Pipo, un paraguas rojo y nuevecito junto a la puerta. Junto a la puerta de una casa vivía un paraguas rojo. Era nuevo, nuevecito, y nadie lo había usado todavía. Tenía una carita sonriente y dos ojos muy curiosos. Se llamaba Pipo y soñaba con su gran día. Cada mañana, Pipo miraba por la ventana. Quería ver nubes grises y gotitas de agua. Hoy sí, hoy seguro que llueve, pensaba. Pero el cielo estaba azul, azul y sin una sola nube. Pipo era un paraguas, y los paraguas sirven para la lluvia. Él lo sabía muy bien dentro de su corazón. Cuando llueva, me voy a abrir muy grande, decía. Y voy a proteger a alguien del agua. Junto a Pipo había unas botas amarillas. ¿Vosotras sabéis cuándo va a llover? Les preguntaba. Pero las botas tampoco lo sabían. Todos esperaban juntos un día de lluvia. La casa tenía una entrada pequeña y luminosa. Por la ventana entraba mucho, mucho sol. Hacía días que no caía ni una sola gota. Pero Pipo no perdía la esperanza. En algún lugar, una nube guardaba su lluvia para él. Cada noche, Pipo cerraba sus ojos muy contento. Soñaba con abrirse bajo la lluvia por fin. Soñaba con el ruido del agua, tac, tac, tac. Algún día seré un paraguas de verdad, pensaba. Los días pasaban y el sol no se iba nunca. ¿Cuándo voy a abrirme? Suspiraba Pipo. El sol brillaba fuerte todas las mañanas. Los niños salían a jugar sin paraguas. Pipo los miraba desde la ventana, un poco triste. Él también quería salir a la calle. Yo solo quiero ser útil una vez, pensaba. Quizás nunca me van a usar, pensaba Pipo. Quizás yo no sirvo para nada. Un paraguas que nunca se abre se siente raro. Pero enseguida recordaba, la lluvia siempre vuelve. A veces, Pipo daba saltitos junto a la puerta. Estoy listo. Llévenme con ustedes, decía. Pero los días seguían soleados y calurosos. Y Pipo se quedaba esperando en su rincón. Una tarde, el cielo empezó a cambiar de color. Una nube pequeña apareció a lo lejos. Después otra, y otra, y otra más. El cielo se puso gris, gris y oscuro. Pipo sintió algo nuevo en el aire. Olía a tierra mojada y a lluvia cercana. Su carita roja se iluminó de alegría. Cerró los ojos y respiró ese olor tan especial. ¿Será hoy? ¿Será por fin hoy? Pensó. De repente, una gota cayó en la ventana. Tac. Luego otra, y otra más. Tac, tac, tac. Está lloviendo. Por fin está lloviendo, gritó Pipo. Y en ese momento se abrió la puerta. Una niña, Sofía, tomó a Pipo deprisa. Te necesito, paraguas, dijo. Y salieron juntos bajo la lluvia. Sofía llevaba un impermeable amarillo brillante. Abrió la puerta y miró el cielo gris. Tengo que ir a casa de la abuela, dijo. Y tú me vas a ayudar, paraguas rojo. Sofía abrió a Pipo con las dos manos. Y Pipo se abrió grande, grande y redondo. Por primera vez sintió la lluvia sobre él. Esto es maravilloso, pensó muy feliz. Las gotas caían sobre Pipo, tac, tac, tac. Pero Sofía, debajo de él, estaba sequita. Funciona. La protejo de la lluvia, pensó Pipo. Por fin hacía su trabajo de verdad. Caminaron juntos por la calle mojada. Los charcos brillaban como pequeños espejos. Pipo se sentía valiente y muy importante. Soy un paraguas de verdad, cantaba contento. Nunca se había sentido tan vivo y tan feliz. Pero la lluvia empezó a caer más y más fuerte. El cielo se puso todavía más oscuro. Y entonces llegó algo que Pipo no esperaba. Un viento muy fuerte empezó a soplar. El viento soplaba, fu, fu, fu. Movía los árboles de un lado a otro. Sofía agarró a Pipo con todas sus fuerzas. Aguanta, Pipo. No te sueltes, gritó. El viento sopló tan fuerte que casi hizo volar a Pipo.
Pero él se agarró con todas sus fuerzas para proteger a Sofía. El viento tiraba de Pipo hacia arriba. «Uy, casi salgo volando», pensó asustado. Sus varillas temblaban con cada golpe de aire. Pero Pipo no quería soltar a Sofía. «Tengo que ser valiente», se dijo Pipo. «Sofía me necesita justo ahora». Apretó bien fuerte su tela roja. El corazón le latía fuerte, pero no tenía miedo. Y aguantó el viento como un campeón. Una ráfaga muy fuerte lo dobló un poquito. Casi se da la vuelta del revés. Pero Pipo respiró hondo y se enderezó. «No, viento, no me vas a ganar», gritó. Sofía corría debajo de Pipo, bien sequita. Saltaba sobre los charcos con sus botas. «Eres el paraguas más valiente del mundo», dijo. Y Pipo se sintió muy orgulloso. Poco a poco, el viento empezó a calmarse. Las ráfagas se hicieron suaves y tranquilas. La lluvia caía ahora despacito, despacito. Lo peor de la tormenta ya había pasado. A lo lejos apareció la casa de la abuela. Tenía las luces encendidas y calentitas. «Ya casi llegamos, Pipo», dijo Sofía feliz. Pipo hizo un último esfuerzo, valiente hasta el final. Por fin llegaron a casa de la abuela, sanos y secos. Sofía cerró a Pipo con cariño. «Gracias, Pipo. Eres muy valiente». La abuela los recibió con un abrazo calentito. «Qué paraguas tan bonito y tan fuerte», dijo. Pipo se puso rojo de felicidad, más rojo todavía. Había cumplido por fin su gran misión. Sofía dejó a Pipo cerca de la chimenea. Las gotitas de lluvia resbalaban por su tela. Poco a poco, Pipo se fue secando, calentito. Y por dentro brillaba de pura alegría. «Hoy descubrí para qué sirvo», pensó Pipo. «Sirvo para proteger a quien quiero. No importa el viento ni la tormenta. Un buen paraguas siempre es valiente. Y por eso volvería a salir 1000 veces más». Sofía lo miró y le sonrió con cariño. «Mañana, si llueve, saldremos otra vez», dijo. Pipo dio un saltito de pura alegría. Ya no le daba miedo ni el viento más fuerte. Esa noche, Pipo durmió feliz y orgulloso. Ya no era un paraguas nuevo sin usar. Ahora era un paraguas valiente y de verdad. Y soñó con muchas aventuras bajo la lluvia. Desde ese día, Sofía y Pipo fueron inseparables. A veces, ser valiente es quedarse al lado de quien te necesita. ¿Y tú, qué haces los días de lluvia? Cuéntamelo aquí abajo.